Buka, buka. Aduh. Besi ada taruh di situ. Hah? Kosong, dia paling jauh. Aduh. Main itu pake perasaan. Dua-dua habis, satu sudah, satu su di garis dua. 15 tenaga lai. Astaga, Pak. Aduh. Au.